tranquilito, ¿no? Sí. Buah, Fimus, ayer me tocaste los huevos roncando. Había un momento, tú, que hiciste un concierto. No pasa nada. A mí me despertaste y para que yo me despierte. A mí alguien, no sé, me dijo algo cuando llegó. El tema es que nosotros íbamos tarde. ¿A qué hora llegaron ustedes? A la 1 y algo. Qué fuerte, yo llegué temprano. Y cuando llegamos él ya estaba durmiendo, entonces ya no había ese momento de silencio. Directamente estaba roncando. Lo siento. ¿Sabes que me fui al salón a dormir y me echaron del salón? ¿En serio? A las 3 de la mañana vino una mujer y me dijo, Dami, tienes que irte a la cama. Espera, a ver, o sea, me tomé un plato. No jodas, ¿qué mujer? Te lo juro. Una chica. No, nunca la he visto, creo. Creo que es de producción, de la gente que duerme abajo, creo que es. De las 3 de la mañana estás despierta. Mirando, se está moviendo. ¿Estabas allí con los ronquidos de film? Sí. A ver, yo ya Estaba te cagando en todos tus muertos, ella. sin comer nada no Que estoy. no, es que yo odio, no puedo dormir con Pero- ronquidos. Pero no estaba roncando tanto, chico. Es que no Hombre, sé por qué, pero no puedo dormir con ronquidos. Qué exagerado soy. No, pero que no pasa nada. Pero que no puedo. No, Vamos. pero ella estaba roncando bastante, ¿eh? Sí. Feimo? Ah, a mí también. Dejen a mi Facebook tranquilo. Ayer se inspiró. Yo soy malísimo, pero si Joan también estaba despierto cuando yo estaba ahí. Sí, deporte. Estaba dando vueltas, y Carlos, y Julia también estaba despierta, todo el mundo está despierto. Sí, yo me desperté. Momentito, Yo estaba medio loco, dormido y me yo desperté duermo con mi por... hermano Ah, que sí. y nos ha quedado. Porque